해가 앞에 tervist, täna on 15. detsember aasta 2019 jõuluaeg ja täna toimub Tõstamaa rahvamajas jõululaat. Ausalt öelda, tervist, autode arv, järelikult ka huviliste arv on väga muljet avaldav. Ja kui algselt Jeesus lapse sünnipäevana tuntud jõulud on kasvanud millekski enamaks, siis miks ka mitte? Peaasi, et rahvas tuleb kokku, on rõõmus, lapsed laulavad, käsitöömeistrid ja kokad pakuvad oma hõrgutisi ja tooteid ja rahvas on rõõmsam. Ja rõõmsam rahvas on ka natukene tervem. Ega muud, kui lähme kaeme seda kõike lähemalt. Olen aegalt kutsutud ikka sellistele üritustele tegema pilti ning neid ka jäädvustama. Et täna selline võimalus. Kus kaugelt tulete? Lindilt. Lindilt. Ahaa, tuntud ju kalurite küla. Mis toode on teile eriliselt armas või südame lähedane? Mida soovitate? Mida? Kõike. Kõike? Selge. Oo, Tallinna ürsikilu. Kas seda tehakse ka lindil või? Ei, see on kodus tehtud. Ah, aga... Aga Tallinna kilu seguga on ta tehtud. Selge. No vanasti oli Tallinna kilu segu retseptika saladus. Ega ta on praeguski, see on valmis segu ostetud. Ahaa, väga huvitav. Ega siis siin vist ei maksa aga urgitseda, vaid tuleb osta ja nautida. Just. Ajame juttu härra Leoga. Jõulud tänapäeval ja jõulud teie noorusajal. Mida meenutate, kuidas võrdlete? No, kui ma pirke poiss oli, siis toodi kuuk tuppa, agendele panti, tekki ette, et välja ei paista. Suuremas sai juba tööl oli, siis põllumajandust anti igal samul niipidi ja naapidi. Küll saateti viljavagun või väetise vagun või asi, kõik halvati käest ära. Nüüd vaatad seda, kurat, kõik kohad asju täis, siis palju võtta ka midagi. Aeg jõtti seda, et põles on neid kaltsukaid ja kasutatud autuse, siis lihtrahvas olis käinud palja persega ja jala. Tervist! Häid lähenavaid jõulupühi! Teile ka! Jõululaad on juba käidud? Jah, käidud, mesi ostetud. Selge. Aga nii kähku see käiski? Jah, kähku jah. Palun rääkige sellest jõulud nüüdsel ajal ja teie lapsepõlve aastatel. Oi, need olid nii erinevad on, sest see minu jõuluaeg on ju kõige vaesemal ja kõige õnnetuval ajal, kui käis suur sõda, kui minu see, noh, mina on 39 sündin ja see on ju kõik, see ei minu väike lapsepõlve, ei seda sõja aega. Aga mul on ikka meeles, meie jõulukingitused olid, vanaema tegi meile lepmapuust hobuseid. Niimoodi neli jalga traad või sellest naldest all lak peal. Kodus meile kindad sobi, sellest oli meil hea meel. Siis ma mäletan ühte jõulusid, kui veel isa oli kodus ja meile toodi õle tuppa. Ja enne jõule ju tapeti
kõik need sead ja tehti siis need hirmsad söögid küpsetati ja keedeti ja seapõiest oli meil palju. Ja meil oli selline, see maja jäi meil natuke pooleli ja seal oli selline töötuba ja seal olid naelad, kus need riided otsast rippusid. Ja mõttes see seapõis läks visates sinna naela otsa. Issa, kellekul korb meil veel oli, et see mänguasi meil ära lõppes. Saime sellest nagu lahti, aga meil oli kurbe. Ja siis üks meenutus on mul veel. Teised jäid koju, aga ema võttis mind Vändra kirikusse kaasa. Ja meil oli seal 13 kilometrit minna. Ja meie läksime, hobusega pidime minema. Kõik ilusti kuljusud olid taelas ja väga kena oli. Ja me tulime tagasi. Ja kõik need kirikulised tulid need hobustega tagasi. Ja meil oli hobune jokke. See oli selline raske vee hobune. Ja tema oli selline komme, et tema ei lastud endast ühtegi mööda. Ja siis tema sõitis 6 kilometrat hirmsat raabi ja ema pidama ei saanud. Aga meil läks veel üks, mitte päris tee, aga üks metsatee läks. Ja ema sai seal hobuse sinna metsateele keerata. Ja siis me tulime ilusti rahulikult koju. Vaat sellised hirmsad mälestused on minu. Selge. Suur aitäh meenutamast ja kaunist lähenevad jõuluaega. Aitäh. Neile ka. Näidata. Siin on vaja ju tõmmata õnneloos ja võimalikult õnnelik. Näed, kus väge. Tuleb siin 300 000 kõik. Siiaugu talu esindus. Rääkige oma loomingust, sest see ei ole lihtsalt toodang, vaid see on looming. See on looming. Meil on tõepoolest pihlakaga ja erinevaid moose, maitse moose. Meil on pihlaka ingveri moos, kibuvitsa ingveri ja siis on meil veel põldmarja ja viinamarja moos. Ja viinamarja pihlaka ja põldmarja pihlaka. Me oleme nagu kombineerinud need erinevaid oma neid talutoote. Need on kõik oma enda talu maadel kasvanud need taimed. Et ei ole kuskilt poest ostud viinamarja ja siis teinud, vaid see on oma marjakeid. Tõsi. Tõsi. Ja
kuidas selle peale siis tulete, et nii põnevaid asju kokku segada saada, eriti põnev asi? No see ongi see, et midagi teistsugust ja midagi, kus oleks vähe suhkrut, siin on kaneel, ütleme kaneeli koora, mis annab seda magusust. Suhkrut ei olegi nii palju pandud. Ja piilakaga ei ole koonerdatud, et see piilakas annab sellist mõrust, et ta tõmbab selle magususe alla. Ja meie uudistooted on nagu kibuvitsa marjad tumedas šokolaadis. Piilakamarjad tumedas šokolaadis, et see näksi kombo, ütleme, mida nagu tahad ikka ajuvajab magusalt ju ka, eks? Aga mitte ka liiga magus oleks. Ja siis see hapusust nagu tasakaalustab seda. Ja see on nagu niivõrd hea, ütleme, kes iganes kuskil büroos töötab või selliseks nagu lastele anda niimoodi, näiteks maiuseks vahepeal kaasa kooli näiteks, et see on suurepärane. Ma ütleks, et need on kõige kaasaegsemaid toitumisteadlaste seisukohad, millest te räägite ainult, et seisukohtadest on jõutud siia ju reaalse toodanguni. Ja mere ääres, et samas kastast korjatud 200 meetrit merest, puhas, kõik on puhas loodus. Mahe, seda... nagu praegu öelda popp, et on öko ja mis kõik, et meil ongi hästi mahe. Seda peab lihtsalt mitte proovima, vaid võtma igapäeva menüüs, et selline väike keskpäeva ei näe. Et kui hommikusöök on nagu söödud ja lõun on veel ja. Kaugele, selline väike turgutus ajule. Täpselt, võtta õige. Ja need moosid on ka, et nad on nii lihale kui kalale lisandiks või selliseks tippikastmeks. Et kestab veri vorstile, kestab mingisugusele kalapraele. Ja isegi joogi sisse, et ütleme ingveri, need joogid, ingveri moosid pidrakaga ja kipuvitsaga. Ja tõigus lapsed, et nemad võibolla ei taha rohtu, kuidas nad võtavad rohtu. Niimoodi. Aga kõik see kurgu ja kõik see, mis see põhi ooad ju peale kohe hakkab, juba hakkab, eks kõik see kuru haigused. Ja siis ongi see ingver ju see, hingad seda kõike läbi kõikide kanalite. Täpselt. Ma olen ise olnud väga haige kunagi, võibolla selle pärast on mul see tervise toodete teema, et ma olen ise astmakudanud, et ärganud ja pannud kolm rohtu kohe, kui see hingata. Ja selle pärast ma nüüd võibolla olegi selle nii südamese asjaks võtnud, et saaks tervena elada neid igat päev. Au on kohtuda maimuga, maimu juhkamiga, kes ei ole lihtsalt maimu, vaid saladuse pärtel võib ütelda, et tema on auväärt rahvatantsu õpetaja, kes on pannud sadu koolilapsi tantsima korduvalt laulu- ja tantsupidudel käinud, kuid kohtume nüüd tõstama jõululaadal. Proua Maimu, palun meenutage jõuluaega teie noorusaastatel ja äkki võrdlus tänase päevaga, mis on muutunud või kui seda saabki võrrelda? Raske on võrrelda. Mäletan seda, et ma olin laps ja olin talus ja mul oli vanaisa ja onu. Ja ükskord oli nii, et pidi olema jõuluaeg ja tuli tuppa üks kasukas mees läki peas. Ja kinkis mulle ühe kingituse, kus oli kommikotiigi sain kingituse. Midagi väga tuttav oli, siis see mehel oli väga tuttavad vanaisa vuntsid olid ja ma pärast pinnisin oma ema, et kuidas see vanaisa nii, või see jõuluvana nii vanaisa moodi oli. No see selleks, see oli vanasti taluaja. Aga siis vahepeal, kui olid need rasked Nõude Liidu ja üldse aeg ja need aastad kõik, ega siis ju me jõule pidasime vaikselt ja aga erilist niisugust kalli jõuluajal meil ei olnud ikkagi tagasi hoidlikult. Nüüd on nagu lahedam kõik see elu ja veetakse jõule niimoodi, et kuidas keegi kellegil võimalused on, nii peab. Ja meil praegu ka küll on lastega koos ja on igat moodi on võimalik teha, on kauk, on kingitusi. Aga jah, minu ajal, kui ma noor olin, ega siis kingituste saamine oli ka haruldane. Ma kummardan, sest ma seisan kuninga ees, Kirill esimene. Vabalt. Tänan. Aga kõrge ausus. Majesteet. Majesteet. Ah, palun vabandust. Ma ei tunne täpselt etiketti, aga iga päev saab midagi õppida. Kas olete rahul oma kuningriigi nii-öelda naabermaaga üle mere tõstama kandiga? Ülimalt rahul. Väga kaunis maa ja siin olen juba peaaegu pool sajandit. Selge.
aga kuidas nüüd, kas me võiks kuidagi ühildada Turgu kuningriik, et äkki siis selline vasallriik või, või äkki mõni prints või prinsess nagu hakkab juhtima seda tõstama kanti? Kõik sõltub tõstama rahva soovidest. No tõstama rahva soovik oli niimoodi, et meie ei tahtnud saada Pärnu koosseisu, aga kese siis rahva arvamus küsib. Nüüd oleme Pärnu koosseisus. Oleks pidanud õigel ajal kas või vürstiriigi välja kuulutada või Turguga ühineda. No näed, aga ma arvan, et kõike saab veel parandada. Kui võtaks asja ette? Kunagi pole hilja. Minu sünnipäeval tõstama majal lehvib Turgu lipp. Nii et kõik on tere tulnud. Kui meenutaks nüüd see aja jõulusid teie väikese poisi põlve jõuludega, mis on muutunud? Kas neid saabki võrrelda? Poisi põlve jõulud olid nii, et iga omik oli kuuse all mingi kingitus ja seda kolme kuninga päevani. Nii et omikul ärgates esimene asi jooksin kuuse juurde, vaatasin, kas seal on midagi või ole. On au ja rõõm kohtuda tõstama käsitöömeistrite, ma ütleks, mitte ainult tõstama, vaid kogu Eesti käsitöömeistrite lipulaeva, nii-öelda kapteni silla rahvaga. Aitäh, aitäh. Ilusat öeldud. Anu, rääkige teie ja käsitöö, mis see teile tähendab? No käsitöö on elustiil ju. Et lihtsalt nii ongi, et ilma ei saa hakkama ja käed sügelevad ideid on nii palju, et jõuaks käed ainult järgi teha. Nii. Ja mitte ainult minul, vaid ikka teistel ka. Ja ma usun, et te nakatate aina rohkem ja rohkem naisi, kes võibolla on natukene võibolla oma ette või nukkarda, aga kui saab ennast teostada käsitöö kaudu ja öeldakse ju, et käsi see on vahend meie aju ja maailma vahel. Tõsi? Nii öeldakse, jah. Kui on valminud selline kaunis asi, et ma nimetaks seda ka raviks. Teraapia ja... Nii, inimesel endale ja nendele, kes siis seda kannavad. No ikka on, jah. Imetan teie tööd ja austa. Et ma näen alati sellist meditsiinilist osa igal pool peaaegu. See on tore, vaata alati on mingi ühisosa asjade vahel, et see käsitöö on meditsiini ühisosa. Ja mulle tundub, et teie olete siis Anu vasak või parem käsi? Parem. Selge. Kus kandis teie olete pärit? Kasnast. Selge. Äge. Aga rääkige, mis on teie lemmik käsitöö? Kaltsu vaipade kudumine. See on nagu vana Eesti meditatsioon. Nii head mõtted tulevad. Mõtku aga koodsel vaikselt kangastelgide taga ja see on suurepärane. Videviku tund. See on ju väga öko ja taaskasutus ja korduskasutus ja täiesti jällegi. Keskkonna ja jätkusuutline ja igati moodne värk. Minu Eveli kohta öelda küll seda, et kindlasti parem käsi ja Eveli on see, kes teeb turundust meile, mitte ainult Eesti kui isegi välismaal, et Eveli on võtnud enda peale selle liini. Et tema kätte võibolla kudumeid igapäev ei tule, aga selline suur abi, mis välja ei paista tegelikult nagu esemena, see tuleb kõik meil Eveli. Häid läänevad jõulupühi! Aitäh! Vanust ei ole ilus küsida, aga ma ütlen, et see on auväärne. Ei, ma võin öelda küll. Olen 88. Ei ütleks. Ütlen. Ja see tähendab seda, et minu lapsepõlv langes kokku hästi vaese ajaga. Sinna mahtus sõda ja okupatsiooniaeg, mis oli kõige vaesem, kui isegi koolis ei olnud paperid rääkimata siis jõulude pidamises. Aga saksa sõdurid käisid mööda küla ja andsid ühte teist. Ja siis mina sain jõuludeks värvi pliiatsid ja mingisuguse efti ka. No saksa keeles on lühikse Eesti keeles. Ja no kus oli nagu oli, sinna pandi kuust asja totsa, mis isa oli välja koolinud. Ja
Ja ma ei mäleta söödis, ma ei mäleta mitte midagi. Söödi seda, mis oli. Ma ei mäleta, et meil oleks olnud mingid praegu või asjad. Aga siis külast perenaine tõi veri vastu. Ja seda ma mäletan, seda ma sain. Ja ma hiljem, kui ma juba täiskasvanud sain, ma hakkasin ise hooleda need verivorsti tegema ja siia nii tulevad mul väga hästi välja. Aga tänapäevaga võrreldes, no praegu siin ma olen, silmad käivad ringi ja juba kirevuses pea hakkab ringi käima. Aitäh! Laptie Latvia! Kas tohib? Paar sõna. Ei. Läti jõulud ja Eesti jõulud. Samad tugused. Aitäh. Kuidas sinu nimi on? Katariina. Katariina. Kuule, räägi mulle, mis aasta aeg sulle kõige rohkem meeldib? Talv. Talv. Aga miks sulle talv meeldib? Sellepärast siis tuleb lumi maha ja saab uisutada. Selge. Aga talvel on ju ka jõuluaeg. Ja see on ju ka üks vahva aeg. Mis sulle jõulude juures kõige rohkem meeldib? Kingid ja jõuluvana ja kuusegu. Tervis! Päin lähena vaid jõulupühi! Mulle tundub, et käsitöömeister üle mere Kihnumaalt. Ja just nii! Rääkige natukene oma loomingust, mille üle olete eriti uhke? Mina olen troikuduja ja troi on Kihnumaal mette kampsun, et neid ma teen kõige rohkem. Ja selleks see kudumine võtab siis aega 200 tundi ja seda ma koon siis talved läbi. Ja praegu on mul 124. pooleli. Murratud. Ja siis teised lemmiktegevused on mul siis näiteks seebi tegemine, kreemi, sampoon. Aga rääkige, kuidas käib selle käsitöö seebi tegemine? Seebi tegemine või? Jah. Tuleb võtta rasvas ja seebikivi. Rasvad ära sulatada ühes nõus ja vesi ja veeses lahtuda seebikivi, segada kokku. Siis panna eeterlikke õlisid lõhnaks ja siis saab sellest ilusat seepi. Saab panna kohalike taimi sisse, natuke savi ja tuleb. Kõige parem seep on muidugi tõrvaseep, et see on Kihnu naiste ilu saladus ja mehed teeb ka puhtaks. Jaa, ausalt öelda nahaarstid ja mitte ainult nahaarstid, vaid ka teinekord perearstid soovitavad tõrvaseepi. Et just nimelt selline nahaärritus või natukene ka psoriaasi löövet, et see aitab hoida seda haigust paremini kontrolli all. Ainult ühekiviga, vaid et võidki, et võib-olla kõige üldisemalt, et armastust on meie elult kõigil vaja. Et siis roosakvarts on selline hea armastuse energia kivi. Et ta toob ka hingerahu meile. Et, ja näiteks ametüs on see kivi, mis nüüd tõesti hästi rahustab ja tasakaalustab. Ja paneb meie mõtted paika. Sest läbi meie mõtete ju meie see eluenergia või see õige minus õige energia hakkabki voolama, et kui me mõtted on paigas,
me oleme ise rahus, siis meie keha on ka terve. Et ametlust on kindlasti hea võib-olla. Tõesti tervist turgutav kivi, kui on juba tervise probleemid, et ütleme vereprobleemid ja no, üldse, et tervis vajab turgutamist, siis verekivi kui selline täiesti on olemas, mis on hästi hea tervise turgutaja. Ja muidugi, mida kõik inimesed ju, ega küllust võib või alati kõigil olla, et külluse kivi, püriit. Teda kutsutakse ka siis kassikullaks ja püriit on see kivi, mida leidub Eestis ka üsna palju. Kruusakarjäärides mererandadest võib leida ka püriiti ja tema aitab siis sellist hea rahalist heaolu ja seda küllust meie ellu tuua. Õnne loosile, õnne loosile! Liigume vaiheesse, hoiame kõvasti peus oma 2 eurot, see võib tuua teile õnne. Seisame kenasse järjekorda, sinka vongalisse järjekorda, järjestinge kasvab, põnevus kasvab, täpselt kell 12.12, 12 minuti pärast. 12 minuti pärast alustame loosimist. Iga loos võidab, loose on erinevaid. Täna võib olla teie õnnepäev, aga asume järjekorda, 12 minutit tuleb seista pikas samas, seal saab suhelda, seal saab oodata, põnevus kasvab. Kes soovib osa võtta õnne loosist, liigume vaiheesse, 2-euroselt kenasti igisesse pilku surutud ja ootame 12 minutit. Ei ole kaua oodata, täna võib olla sinu õnnepäev, võib võita midagi hea. Nii nagu vanasti, saba. Ikka, just täpselt. Kas võib leppida kokku, et ma olen teie järgi? Jaa, palun. Räägi, mis aasta aeg sinule kõige rohkem meeldib? Jõululad. Jõulud. Minule ka muuses. Aga räägi, miks sinule jõulud meeldivad? Selle pärast kottil ruvad lumi maha ja siis saab teha lumelosse ja lumememme. Selge. Väga armas. Häid saabuvaid jõulupühi sulle ja sinu perele. Aitäh. Järgmine õnnelik. Võtta kruusi ja tuleb. 23. Magusa rõõm roosa karp pipparkooki. Magusa rõõm roosa karp pipparkooki läks ära. Kõrg palju võtta mingile. Järgmine. Jutta rebane, pulga kom. Pulga kom, jutta rebane, iga maa.
Kallilotta teesegu. Nii, Kallilotta teesegu õnnelikule omalikule. Näin on. Tere Herman! Ärev hetk saabub. Kas õnn on suur või väga suur? Ma ei tea. Mida sa ise sooviksid võita? No, väga suur. Ma sooviksid võita seda. Selge. Mesi, Imavere, vallad või korstid? Ja jõulusokk, jõulusokk võidab praegu. Praegu mille kasvab jõulusokk võidab 35. Ja see on ka mänguasi. Mänguasi, jõulusokk võitis, mänguasi ja tõve suurem raha. Jõulusokk, jõulus on. Ja. Korraliku. Mänguasi, jõulusokkule, väga õige. Nüüd oli Matis. Maari Linik. Linik jõulu. Linik on õnnelikult. Maari Linik. Ingitus on olemas. Lõpp paista. Kohe kaks loosi. Kaks loosi loodused on suure kartame. Mida saab õnnelikult? No, tere, noor kaupmees. Kuidas siis laadal läheb? Hästi läheb. Mis kõige menukam toode on olnud? Lima. Aha, lima. Aga mida selle limaga teha saab? Mängida saab selle. Nii, aga mida veel? Kas... Teha mulle niimoodi, et seda on niimoodi. Selge. Kui näiteks paned kellegile kuhugi, ma ei tea, tooli peale või väga efektne? Jaa. Selge. Aga kuidas seda lima tehakse? Liimi ja läätse vedelikuga. Aha. Liim ja sooda ka natuke. Selge. Et ega see nii lihtne ei olegi, aga on väga põnev. Ausalt öelda, õnne loosil mina võitsin lima. Ja siis ma uurin, mida limaga teha saab. Aga nüüd ma sain targemaks. Aitäh! Sinule sobib iga asi, Karoliine. Väga võtt. Kus naine kaunistab igate heeda. Aga see oli väga ilusti. Ja olen selgele, mida rohkem blink-blink, seda väga jõu. Kogenud müüja tunneb kohe kohti. Thank you.